E bishita aki di sorpresa. Bon, mas bien nos ta akinan pa eigenlijk dedica mas tanto tempo. Muchanan di edad di di cuatro aña, di cuatro aña, mucha di cuatro aña por siña nan siña planta pa nan produci nan mes cuminda. No si eso e e parti di plantamento aki e ta educa e muchanan, e ta transforma e muchanan nan comportacion, e ta promove e parti principal e balornan principal cu ta cuido, amor y responsabilidad. I tin mas i otro balornan, pasenshi, speransa, ku tur e kosnan ei. Pero e hecho ta asi ku e ta e ta hasi muchanan responsabel. Pasobra na di un investigashon ku nan hasi ta indiká ku muchanan ku ta den agrikultura ta presta mehor na skol. Nan ta presta mehor na skol, nan ta mas motivá, bo sa, nan ke logra nan meta pasobra simplemente nan a krea e motivashon ei den den plantashon. E loga mi tin ku bisa ku nan ta bai siña di di simia yega na e fruta. Ke mi kita tuma loga de de e temporada ei di simia pa fruta, por ehèmpel, ora planta e simia, E simia tin ku germiná, despues e planchi mata ta sali, despues e ta kria flor, kria blachi, etcetera, anto e ta bira fruta. Anto e proseso ei nan ta bai siña. Loke ta pasa ta ku ta bai ta, nos ta bai kuminsá, no, nos ta bai kuminsá dia binti di yuli, ke mei otro siman dia binti nos ta kuminsá, anto e nan por sigui inskribí, no, kada kada dia por ta bai tin dos grupo, pero e nan por yama inskribí, anto nan por haña nos na telefòn 560. 09 11, 560, 09 11, i nan ta yama haña nos enanan, anto enan pa haña mas informashon tambe, no. Pero hecho ta asi ku nos ta kuminsá parti mainta, nos ta kuminsá ke muchanan.